16 шарна хӀоттийначу базарахь кхаарин дийнахь Страсбург полицино Нохчийчуьра ши мухӀажир дӀалаьцна аьлла хаам бина францхойн зорбанаша. Терроризм бакъъярна бехке вина и шиъ. Экстремистийн Ислам пачхьалкх шех олучу тобанхошкахьа озабезам бу аьлла тарделла полисхошна цу шиннан лелар, боху хаамийн гӀирсаша. ЛадоьгӀча Страсбургерчу килсца хьалха селфи еш хьажо пӀелгаш стигала айбина хилла шина нохчочо. Цуьнан терго йинчу гӀалин полицино лаьцна и шиъ. Еарин дийнахь прокуратуро сацам бийр бу церан хьокъехь. Кху беттан 22-чохь полисхойн леринчу тергонца схьайиллина керлачу базар. Стохка оцу базарна гергахь пхи стаг вийра, дейттан чевнаш йира 29 шо долчу Шеккат Шерифа герз деттина. ХӀетахь дуьйна ха деш ду Страсбургерчу базарахь. Шемарчу ДАИШ-хойх дӀакхета ойла хиллачу накъостана ахча делла цо аьлла, Нохчийчуьрчу Ухига Юсупна набахтехь даккха тоьхна 6 шо хийцаза дитина Оьрсийчоьнан Лакхарчу кхеле латкъам бинчул тӀаьхьа. Кху аьхка Ростовера Къилбаседа Кавказан тӀеман кхело 6 шо кхайкхийра Ухиговна иза бехке хилар тӀечӀагӀдеш. Адвокаташа апелляци кховдийнера Оьрсийчоьнан Лакхарчу кхеле, амма коллегино гӀуллакх юхалистийначул тӀаьхьа ма-дарра дитина. Талламчийн версица, 2016-чу шарахь Австрехь вехачу Ухиговс Шема ваха лаам болчу Сулейманов Шемална ахча десна хилла. 2017-чу шеран заздоккху баттахь кхело 3 шо хан туьйхира Сулейманов Шемална. Нохчийчуьрчу миграцин хьукматан керла урхалхо вовзийтина республикан чоьхьарчу гӀуллакхийн министро Алханов Руслана. Кавказ.Реалии порталан хаамашца, мехкан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан йоӀ Ӏайшат яхна нуц ву 22 шо долу керла хьаькам Мацуев Висхан. Соьлжа-ГӀалара Суворовн цӀарах доьшийла чекхъяьккхина Мацуевс 2016-чу шарахь. СКФО Телеграф телеграм-каналан информацица, Мацуев доьшуш хилла Краснодарерчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин университетехь. Иштта дуьйцу, 2010-чу шарахь ЦӀоьнтарахь хиллачу тӀеман тасадаларшкахь чевнаш йина Мацуев Висханан да Москварчу Склифосовскийн цӀарахчу институтехь кхелхина бохуш. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.